obwansu bw'omugusi omwancho omurigereria twachire naende gokoretera omurweko kunga oborema ase obogima buno botambe buri oborema ase obogima nomurweko gochira kera rituko chinsabune echiga chia rero tole nekerenge kemo gyokogosemia gokomanyana gokogokia iguru ya mang'ana ao ari arengete abantu baminto abari amono oborema omwanchwa omurigereria inyora na batonyora gwetera social media pages chitu chonsi mnaona tole live on Facebook Ndizi TV News Digital na bogo YouTube Ndizi TV News na bogo na bogo tweet at Ndizi TV News inamba yeto yesi mwancho murigereria ere enoti sano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inye enoti sano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isano isato inye tyankwariganiye omwancho murigereria buna botambe ngotwara omugeni itonya gwatoko kwana amang'ana arenge tanto minto bari no borema na rero iga nimbwate omugeni oyo bwate omugano utari bwokogokia omugano bugokumia omwanchwa omurigereria egere gitogo gikora omurigano cyo kwemanyiringa narayi abantu baminto bari no borema gose baria babwate abantu bese chinka chiabo gose chi family chiabo bari no borema mang'anaki bakonyara koba bagoetera asobogimo boiga ura botambe ncheno murario brother power Jared Wilberforce ngo kwaligana naende nga eiwenka naende karibu sana toendere ase obwamo tiga ndeto na tumanyirieta kurwabwo ninkoletere omugano one kurwabwo toyenderere ningambo yeto omugeni ngakise kwarumbiyere ngakyo korokwa samare tangoro kwa Judy Kwamboka Judy Kwamboka ndaito kwa ne chinguru wake ngaikwarwa naruke birigo no menyete kebirigo basi bono karibu Ndizi TV Judy Kwamboka enero Ndizi TV no bwansu bwomugusi naende eiwenka koreta ndo mugano sokoro ngokora kurugabo bas tuchikomanyanga nkigose Judy Kwamboka acha gokora Ndizi TV naende mang'anaki abwate mwancho murigereria omugano osokoro yane mwana osokoro yane mna butambe ngwate isokoro yane amabieka abika bwokenyo ngakiyemo katoisaransete ogontebia ya kogokina tolie byabwama ndimo kanaraiga olekorokwa osinde no mugako lengo muunereria kurogokina gatorabake nabakonyora ganto kaiga okabacha osinde gachi kobo monto monene nere nabwata abamate babibekaine osinde oyo kerebe ase moborete igare kobo mobe osinde kale enchara igare kobo mobe yare ngakiyemo osinde ochigo kwani abasani baye asaba gaka buteire lera akoro kutente nyamira agaria sari gari koro kutenten bakaka rokire 10 sokora ntebetie osinde gaika agaria bakabana abanyenyi barenge no osinde ngocha barenge mna mugakonde bwensi bana kobuta osinde ngakintangani okorora basukira asiri niga okobwata lini ogokeba gotumbo mubuke chageti abegete silimana ngomba seke gusi kachi gosoka lini liriko na gotonya mache okobwato osinde ogokirinya okoboruchinjara chokwe rwanirira kulende bagakabaria bakumwabira okogenda ngaki yakabere yara osinde gaike bucha elielia bagakabari buna botambe bakomutiga ngosinde karana gotorigere liga ngoso batole gochia igatoranyora mache tumanya kwera nayo ogende osindo goteba lirimbura mbambwatete okobwata lini ogokeba konanira munwa gachi gotema gotakuna na komera yarari kwage mioyo osindo gotogori bagakabari ko bachikocha bakonyora osinde gatogoretie hani osinde binto mbira akorere korumaega unare koinania abantu konyora ganto kao kuunereria abantu babwate tobonere nonye barabasanie tobonereo yara wakabali bagateba bono mwako ili bagakutika to mwake chingundi omogongo einde lini elirirue lingorongocho bakali bako mokongonte po no ndo bwate gesiomba hano nakamonyorera bako mokongonta osinde lini liria liko wanse kulia wanse yara osindo kobe kukiage ogosunyuntu gotasunyuntwa ogotigerwe nda ya mache abana baye ko bagocha kumwoyia
na mongino ye ekabo gosokwa bonene sokora kambete ncharo gonte biyara kogo kina isaneka ne kiao na ende menya bya nabantu umugano sokoro yane ya mabweka abika bokenya Judy. Yes. Karibu naende. Asante. Mwancho muligalire ko kundizi TV wansu mo gusi murubira asembe ko kungo balema ase obogima nabuna nagotebia ndumna gwekire koigwa igotubwata ase studio lero omosubati Judy Judy ngobono gwantebio ko kubaba. Judy kwamboka kuruchi nsemo cyake birigo ole namangana make togo kigosanga omosubati Judy igona amanya twamanyo mugano ye muna korwega ndizi TV nga igare ngina omwana obwate obalema bweri sankwa abande bakite kukwana nga omosota kulindelite lichiko ndiri wanchera boigo igabwata obalema bweri sankwa aro murabu nonyekali omogusi Judy bono ntagete oto omugano omokeiga asobwenge tutarachi gwikira sto kwana iguru ya mangana agwaeteire asengincho gotwara omwana olemarete Judy ngaiko iboletwe ngakigwa someta gotira tweranga sobweni. Okay, nje nyiborere Nyamira County. Abagori bane bare Monica Busibori. Tato mitonto masi. Oyore tata onyiborete. Lakini asibono mamare. Oyutariere tato onyiborete. Lakini ntatorigerie kamera Judy. Egere kroto kwana lia ba sigere ba korra biesko gali. Wata tato minon Thomas. Lakini bona igasema amale. Oyu ntena nere tata lakini tali tato onyiborete. Igo goiboira ngao na mamu mino bono asibone koro kuseno na ngao. Iga eso ibira ngao na kiale koro kuno maeto. Story ngo gubunangire mapatiti maiti. Kerema buraburo goraria ngena kiabonyoro. Ruti ya mukomoni. Okay, Judy bono tutiga yo toche bona irende gwakinire ngayo someto gaika. Okay, insometo munono primary. Ngaruororo ngenda Nyansiongo. Kuru Nyansiongo ngasoma ngaika form 2. Nyansiongo secondary? Nyansiongo ino skole ya basic. Kawa. Okay, Kawa girls. Good. Yeah. Ngatwara umuchando bwa maiso. Ono egachiko babuna tinachi kogendera moto. Ngatiga. Igo no chiete secondary lakini umuchando bwa maiso ukagera ugatiga eskuru sengencho umuchando bwa maiso. Ono umuchando bwa maiso igo no mbono gwato umuchando bwa maiso. Umuchando inorororo. Na chiete mpaka Litein, ngarwaliwa, bakange birore, lakini recently kana libya wecho ime. Okay. Mwaki waseko tekotoro mchando bwa maiso no inyore Judy. 2011. 2011. Kana mchando gwa twalire ase miaka gwetani komibono. Judy kwamboka gwantebia. Bono iga Judy ekirona ariko na kurigeria omugano sekana chite gukorigia. Nanyorete nga nubwate story nubwate omwana Farida boss yakorokwa omwana obwate obolema Judy nkebiri ko amenyete andake Judy nasiki nolebuo aya tindi bone nanye bwate lakini by now tingiyo inki okay ekero konyora ndaranyora bossi ntwarenga mono mugakone na makubyara lakini akero posi achigoja ikabega siango tinachi kobera ne familia yane Tuereserango egasi yenkongunere ye yabete mpaka kakerangwa chikabara ne familia yawe kara bosi acha. Okay. Bosi yakera achete mbasoete kuburia maswali na kyo mwana yariga. Ntonya rubugi mobu. Wono ikagera makubyara akachare njumu muraka boro rakenda nakuru agantiga. Kero twatigana na makubyara akangorere bitina. Ngaruororo lakini ekero na ruororo na maite no muchando no mwana uyu ekiagera ari omungao na bari nyore tororo. Now Judy boss bona gane myaka erenga bate
Bosi abwate emyaka 3.5. Igo abana bande mbaro kya gwakwanire ng'a ari omong'ao kobwa bari bandonyore tororo. Abande mbaro. Igo abana bande mbarororo abanene ase bosi. Ekento gwakwanire ng'a omong'ao korwa ase bari onyore tororo igo andake bosi tari ororo omonyorete. Bosi no monyorete lakini bono ngori achitaro murabu bagateba tari bororo. Oho, wale bintu bigachanga rende bono mwana murabu tari bororo na mangane kabirayo. Mwancho murigereria ekoro kwa Ndizi TV obwansu omugusi oenderete kurigereria omuroberi okoro kungoborema ase obogima ase ronda ase studio na Judy Kwamboka Judy nganchere nkoroke mama boss kiagera nere ogera nacha gukomanya nere ogera Ndizi TV yacha gukomanya gwetera omuroberi oborema ase obogima so mwancho murigena batonyagotera social media pages chito Facebook yeto Ndizi TV News Digital na YouTube Ndizi TV News na bwego to tweet @Ndizi TV News na bwego namba yesimi enoti sana bere kyanda ibere eyemo kyanda ibere isato inye enoti isano ibere kyanda ibere eyemo kyanda ibere isato inye toma no ne SMS yawo gabo nabo naye to gosomera ujumbe yao inyora tole no musubati Judy Kwamboka mama boss Farida boss no mwana omong'ao obwate oborema bweri sankwa oyo ogerete familia ya Judy ekanyara koba ekobuneka Judy. Ntakete no toire ngora asomogano bwenyuomo kurulitangani paka muna wacha konyora boss. Okay, ekero naringa senyomo amene nabwato morembe ni familia ne ndebe naba abaibori bono ekero yachiwika na nyorire Farida ekabegasi makubyara tari gocha mwane raisi asengenjo yo mwana oyo gekera no ena bakaba muraba minto mbari gontarira Chikama abasani mbari gontarira bono ngama kweboringira kini kiro monta ko ngankiraiga lakini ngeo moyo karuororo umuswati oyo makangitsiruru muiri ogonteira kini Judy nomete mana yo mwana oyo bwate etsineci besa ngambori hao na kyako bachibesa kosinje ndoche mwanya bantu kante yaya abana buna bangonu bari Tanzania ira Tanzania nonyora chibesa wera gereri ngoja kidogo twira ne maga Judy omoirio agacha karoro mwana agotebye nta twirorere semeyo. Okay, omoirio na agacha kororo mwana akama komboria Judy nomete emana yo mwana oyo bwate kamotenje yaya ndoche no mwana ngo sembwate agante yaya etsineci besa obwate kambori na kyako bachibesa ekyagera mwanya bantu agante yaya ira Tanzania buoni etsineci besa obwate amaene nkabagi ngo twara obwoba mugakonekera chikocha kambori ngiya kogera omwana ona kotebuna n'echibesa okongo moyo gonte yapana batigere Nyasaye nkanya koba winkwe omoyo lakini bado nale korera na bantu mbanganjete wetira so mwana oyo ikamanya wikerenga kyayemo makubyara gongorere bitina akoteba ngai mumurona aligerete akanyomu mukungu kunoyo njesi ikere bona igando tsina narosire amene ngatema kwa komereri usirende ni ntene ni asenyomeri lakini tianyalikana kana tika Judy ngai kwanyorere to mwana inka gosenya gitari mwana na manyorete nyamira nyagitari ekero kwanyorete to mwana nkia abanyagitari ba kwa advice ti. Okay, ekero na nyorete mwana abanyagitari mbamboreti amaswari bakambori seino jadi pinonjiro ngabakani ngabatenje yaya mbayo bakambori rwendo wocha bagantege ndogokora asingenje toro cyo mwana oyo igare tofauti igoto komo ligereri tororana na change lakini rende Farida ta change di na nashukuru sana. Judy kero kwanyorete Farida kwanyorera abana bandere nero mokesa abana bao bosi nero moke kwa bwata abana bande kuchimotuga lichinsa jiri porogeti bwo mwana
mwatenjire nyagitari okonyora omwana bakoretera bakobekire kubagaiga gukoroki bagote omwana no mumura goso omwana no muisike kero kwa misukuti konyora omwana obwate igaro ibwe esu kinye kingao nkikia chitaso bongo bwao. Okay, ekero nanyorete Farida bakambekire ndaigoro ama ene tins tugeti kosi chindoto nchiangitsirite na nanyorire omwana omusungu chibonekero naroche na chindoto chirindo china chiechi tincheti koboa chindoto chachitekero utari bwatira ni gusekero stiri bwate musigo ekero nye bwatira ne tienda yalengeje metie nyene nari narotete na mbwate omwana omusungu so nekero koroki wae toshitugeti toegoseti na ngikiarenge immediate I'm sorry ngikiarenge kerengere kia bwango kyo mugako kiara na tore kero mwana ne murugio nanyo riro mwana bagote bakonyekire gonko munyoka nataka kumanya ngakyo mwana ari mugako no rogocha omugako ekirashitinye gitari usegukwoya usikomumadiranga ngakikwaroche birengere byarenge. Okay, ekero mugakone na mwakirite siminga moteina nanyorire omwana na achete ekero acha ngamu omwana akamubwata na betegeka sana kumurigereri lakini tamboreti kende yonsi gendo gyokayiranire tiata echinechi para katwanyorire kurwasi Nyasaye. Oh no, omwancho murigereria ekorokundizi TV wanso magusi mururira sembe abonega okorokwa oborema ase obogima omurorire kugochera kirari tuko buneria lero igane chinsa bune chiga chia lero buna botambe ekirengito buna ndizi TV no wasemia gukomanyia na gukogokia buna agwateka buna akoba manyanga ndizi TV no utakire koba onyora mangana maya onyore chingero chingansu nemirobeli yonsi irira kogokirega kombwa tomogena ase studio omosubati Judy kwambuka na ncha kumroka mama boss osema mama Farida igaro omwana obwato bale mabweri sankwa na ntwe buna ndizi TV ntwachite se familia itokaroro omwana ase bitango zari nyakonyalekana ngontu akora kicho cyo mwana uyo lakini no mwana ole very active torateba ase kenyamurero no mwana ole buja goetani bale mabweri sankwa no mwana ole buja omwanchwa nkinaletera Fred na Judy ase studio mama Frida na singi nchonga tuabire togo kwana asomero nga chinyuomo ngusaleka chire chinka kuburukana chire ekero omonto yo makole mara asenka aidha gosiga nyora omubasoka nole mara gosiga ibura omwana ole mara tengunyalekanere abasubati basoka bagachinso bakole mara banyara ko bagoseliwa gosomo gakole mara omosubati ne family omosubati banyara ko bakomotiga Judy. Yes. Mugako tashtugeti lakini omongina ndi acha kuchaka bono korokinga boli tulioye ndirike gima gosemu arabete matuko make magana ndagacha goheta kati. Okay, makobiara eya igete bono ekero nanyore to mwana kengima tachiti mwane na koreta matukata takamanya gocha ekero acha ikagesieri omomurano arenge nyumba arendo yoro mugakone okomwa karibu nadia tetena tinye igweti goikaransa lakini ngaigo mwana oyu mubwate ngwenda narenge gochia bono ngamakwiburi na kyagotena ingeigo mwana oyu ngasinyu ku understand bono uchakira buno nanyore tena ubugima noboko ekero mama eto mwana nkiakorete kero kwa mama eto mwana ninyorete gento kenda kwanete gosenki akorete mata bangina mbale onyorera sel no nemenyeri ali immediately gose akwane ngana gete etali gogochirabia. Okay, ntebe kene kero namwereti omwana tagokiri unagogeti buna abande kurumaega tagokiri nonye yani akirete tuga akabwata omwana ori agasoka akagenda. Ono mugako orende gaitabere kurunya gitari Judy nande ngebono yekera mwacha gotikana nerende kiagera kulitanga nakwanga ne chibaraka mwanyorire. Okay, umugako nente na asigete bona korana yaya igasoete konyora challenges korusiko akatebu buna kyura nyare kurindaria ndi tendo mwana oyu otari no yo kosyo metekera kwanyorira mwana ori tofauti amango konyora korusiko bono nganyora nera gochangira gotena ngaikwarusitiri korereri baite obugima bono ngarana mboyo
igo omochando bo monene no mwana kutwara oborema gose no ukageru ng'ando omwana oyo isiko kwa murusitie soko asoko ligereri kwao yare kobo omwana oyo olemaire oborema bondo obong'ao botari obweri sankwa ande obeiro omuko bunande gose olemaire okogoro gose amaboko lakini ababwekaine rio kagerete nkibare gocha goteba karakagirako abune egasi yarenge gocha koba kosi esteri nabaroche oborema obuna obwagerete Judy ekero titwacharia kokorora twarete emegane emenge ng'abono mogako gotigire nini emiaka ere ng'abate kwaberera ebieka kurumwa gatiganete no mogako oyo ndeba bona gana korire emiaka 2 na emiti 8 emiaka 2 na emiti 8 igo basically emiaka abete no omwana oyo koro kufarida na bera abenge emiti 4 sitaiga emiti 7 iga korwa abwo ogachaka kwererera omwana ebieka aba bande baroburende na barubungwa asugete na barubu gose baroburende ko barababo bataba barabu mbahenderete kwanaranga abana abande baigoro abande babere tinjete ko batigororo ekiagere na roje na mbatike maega ogima mboyo kyaro maiteka ro muntu kwangirwa se omwana obwato oborema state te yoratige bana bari bande maega ba survive so igo karwara na abana bawo bonsi enarweto na abana bane bonsi ngaenda seitu barabunki bago kwana bone kerole na abana bandrende kibata ngumbachi tikorigia abana abandre karo na baba ono umete state te yabaracha kurigia abana ababande norio ndomoke karororo kwarorire wone ko babere igomba itabete ng'umwana ori noyobo tatikabone gintu kibas nyitega nese nginchere ale marite ande turatebe twira nago chimaega ke Judy umugako na maite ng'aye kwa bato muchando bwa maisa imatara kunywa na maite ni mbwato muchando bwa maisa oronga kianyuirete oro totena tabwate mang'anande mange umuntu bwato muchando no muiburi uyo le bono mo father in law mother in law yonero bwato muchando kere gwete ngano bwate omuchando bwa maiso Judy nkoboliga asobugima bwaye konyoro tarasoka gose nonekero gwasoka muno kuna gukina gocha iga nkwa asena lenga kiende kwa bete amo nabantu bale marete buna ntebe buna ngaseitu abwase mamali mbaro babwato bole mambali mbali buna tia libine june chinyinge chiro batina banjete sana iko nkwa bwate muchanda na nakiande gyakoeto moyo no enekero omwana yachigocha ngwachi gotwara muchanda Judy ntagete twenda so bwanga sini egento nkere kiangosete kero nanyorete omugano Judy no ni nkamino bono iga mbagutageti kwanirango abantu bamino bono torubuo tochiseino bono asimamo minare tato mino na abana bamino kwanyorera abana batatu bale batatu bono boss nero chire oro mungao inki ngaki ababuri bawo barubare na kibali rete linganeli na kimamo mine kranyo kwanyorera omwana omurabu ngakira alirete momino bono moibolio okay nimandara nyora posi abaiburi bane ntwanzaine na barabu pamoja na abana ba mtobonsi lakini ekero nachikonyora Farida yabete gasi noena saba abaiburi bane na abana ba minto ikawa buna nanyora morembe na barabu wetera pose igo nkibate betemi bimate mamino kanyorere reporting kwanyorera omwana ande na bawo wakeresimi gusotoma mwise komina che gukwania ona komanyira rire ngakiogenderete nkimamu mina akorete amatuka ya matanga ni gutanga kwanyorera omwana nando omwana no murabu kera nanyorete posi mama tachetu goshtukacha na achakorra mwana kera na mwakerete siminga mutima mananyorera omwana origana iga akante mbuya bono ngachikukanya gose nacha tachieti gocha igomba chieti gocha ntagete sabe twende break yes studio chiteka chinkeiga tokwira na sembeo
twenderere no mugano tochiko kuru mwancho murigereria inyora ngeye kor kundize TV obwansu bwo mugusi umururi asembe okorwa obole maso bugima na studio litukulero mbwate omosubati Judy kwambuka mama Farida Bosibori aba Farida boss not really Bosibori boss oyole omwana obwate obole mabweli sankwa oendrete gotwerera make oiwe omwancho murigereria pako moibolio bulio ko ibolete na bagwikira kwange asengencho ngaye bono watwalira oboiri amo nebere majida kabiri gatokera na studio tokira na sembeo tonyale koba tokoenderera studio tafadhali. Ndizi TV obwansu bwomugusi maete chibasengo kuchira mareta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire school chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi okeri tuko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomo ko waye igwa ko genda asesi miao yako boko lipa na M-Pesa genda say baby business number 51 54 50 account ndizi okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobubwi igere guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire nikyombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro. Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni metambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubo moito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi sukuru ao naboigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi eyuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut asenamba enoti sano ibere noti isato kianda isano isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asokonyora chi uniforms chonzi nebintu byogokorera chigosori Chinyagetari Njiraroro Korende Ram Hospital Kisi nebwate birenko bigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis nkubwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinainye mbabwate chinjira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebali yabagutumia NHIF tibali guhakana besa chinde chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asinyagetari yabo ya Ram Hospital iyuera ngene kigambiro kia Kisi Low Codes gose bakiresimi asenamba enotisano ibere enotisano ibere isato kianda ibere isano isato kianda Ram Hospital Kisi health first and health always. Ndizi TV obwansu bwomugusi
Mbia mono omwanchwa omurigeria wanderete kurigeria Ndizi TV obwansu bumugusi omururira sembeo okorokwa obolema ase obogima na ase studio lero mbwate omusubati Judy kwamboka ngina Farida Boss nere omwana ogera twatwara omusubati ase studio yeto lero ase ngencho Farida nigabwate obolema bwilisan kwa tigante ngambia mono bali mwanderete gotorigeria ensemo ya Facebook gali ndoche Cliff Mogaka Cliff rather nabo iko Steve Okari genderera koba Ndizi TV inyora Facebook yeito igere Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News nabo igo auto tweet at Ndizi TV News namba yesimi enoti sano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isansato isato inye enoti sano ibere kianda ibere eyemo kianda ibere isansato isato inye murura sembe una botambe ngogotebi korokunga obolema ase obogima na Ndizi TV nero obwansu bomogusi kiregetu una botambe no gosemia gokogokia nabo igo na gokomanya utatamanga nama yote chingero chingansu utagete chinkwana chichiete skuru asemerobelio emetim kabisa ebwato bosemino manyo kerango kikoro ayo mwanchwa gendera kobera Ndizi TV ekiagera no obwansu bwomogusi mwancho muligereria musubati mbwata sestulizo kole lero ngosabo kwabiraga kubanka mbwate gasini gagasunye gakeiga nabo tokolemererania goikomo elio musubati Judy kenya to mugano ye igole ngo mugano bwoko gosa ekagera tugakora esafari mpaka esamenyete ntakete bono Judy na kibono ste kwenyora kebirigo chiduka okay gocha kebirigo nekera nanyorete mpaka baiburi bane mbanta geti ngamwa gocha kwemenyi kebirigo Go mkwachite seino nekera gwachite seino na kyo kwariga ni gukwarengi kero na chiete ngaseito kwariga ni gungwari ngororo kiare nanyorete tato yagonse yagonte itinta itiko korora baka bana ba mtobonsi bagante ikarwa kenda digiseno bono ngara sengenjo omwana oyo no abarete iroboko tigangitse nyemenye kebiri tato mina agoseri agotebi karwa abana mino bagotebia ano yo kale ngore seino by the way chebono nincho monene nayo monene mamo minere nkia kwanete kero gwachite nkabona bwo yasinyire orodire tato mino tagotayeti nki mamo minera kwanete mama gento ngiyantebati kiare gocha kombe karende menyenga enanyorete nera wa 60 tatanseri kratiga mpaka mamo mino bakabwaterana ntato mino goseri bono ugacha kebirigo na kibono amenyete kebirigo Judy na Farida na abana bandi okay kebirigo gaigena chite ngarige nyumba ngemenyi kasogo kore biashara one biashara ibi gaikapikaera bona iga no teri ngokora no ngonyorera Farida kende gakori na gwakane nyumba ono ekero gwacha kebiriko kwarule bwo tebwati mochoko waikire sino ya kwangire ngakibono ngaikonyorete bitoki gacha kumenyera kebiriko kiagera nkware kwandire kwanyore nyumba na goso akomenya okay ekero na igetenga seito nganyora na baiburi bane mbanta geti ondite yonta geti na imogete ikazini yanere Nairobi ekandangeri nchiko morerero umwana kaimuka ngaenda na Farida ngatiga babande ngaseito nana igete Nairobi ngakora oboreri nganyora nari oboreri tindi koirubia na mwana oyone ngarwororo ngaenda nanda se cousin ya nende ngaenda company ari gokora yokora stimaski ngakora ororo emetie nyene kari gasiyaera katawono tigangira ne ngagusi ndigeria abana bane bono na ngocha kuona ngagas kwa chiete no mwana kwa rangeli gwa endoboreri uchigwakanwa nande gwachire no mwana onde kwanza utaketoboreri bono gwa igoro kubwoyo gwachikorere kiagero yo no mwana tete tugasege songa special care barubuna kyubwa mate bwa obwale nkwaligi ukwana lingamba ko iretibia nane kazi ni yawe yarengi na kyubwa mate bwa obwale ngi na kibare ko kwakana okongakana mari parengense nande bono mwana oyo nembare komogokera buya bone kagera nangata ya igatingo bere tigandora singwenda nande seni nyoro bokonyi igono oruete ne chibesa ogacha gochakira komenya kebirigo
Bono ekero wachite komenya kebirigo ambire ngeri kibi arenge sorika gwetani okomenya nkwa maete nga matukunari go chimutwa igana gatakiro omwana natakire skuru okomenya ngo takiro obwechi yanga igota inyumba nkigwa bete bono nkyo kora kiru nyumba taracha goshaka gokora hoteli njuma tena ndoreto mugano okora hoteli I'm sorry nande na wanda teko tebya abanyene makuta no hotel mosubati Rispa krokwa Rispa nabo igono mugako George Makutano Hotel kebirigo gari na ubarige tindizi TV nyuma baro rero mu miro biri yeito nago tomanyinga inchuo moraro mugano uri gaiga nyuma taracho hoteli kenye tumotokona make kwa beri roro nkigware gokora kebirigo ikiyaku sustain it kisiya kabanyati bakabona wekire kwa endo hotel karama igete kebirigo na renge kuonia matunda netinyanya neti sweet igone biashara gwachito gachaka biashara na swete gokora ekerona katoro chomagano e ground igaria Judy nkwa bwatenga kinere kwa mukeye mo bwerusio bugima nkikia bete okay eye gete bono ngasinywa tokurara nzara na abana ndabwatikende ngo abana kagara bono ngamwana tikanye ngende at least wasonde neso kyalenda abana so kwarchenga bwengente nabo montara tokalinda abana mwancho murigereria ekoro kwa Ndizi TV obwansu bwomugusi omururira sembeo okoro kwa obolema ase obogima ekerenga yitu buna Ndizi TV buna botambe no gokomanyia gogosemia na gokogokia inyuranga ase studio igombwate Judy kwambuka ole mama Farida Boss no mwana obwate obolema bweri sankwa nabono iga mama Farida igamenyete kebirigo gali na abana baye ase agotema kweliri obogima ayonsi gagocha nyuma yo kwangwa kirensemo kurwa basani paka baiboli in fact ingendo ke Kongo sanche nkelinga mpaka omwiboli oli koibolete ngwikaro kwanga talinga naye kwale mara na sengencho kwanyora omwana omole marumo subati muna muboliri gabwo mwancho murigereria kero mugano yenga ndegetenga ki obogima bokamosuguma wekeraga twale kerengererio nga anyare ko bagakorwa senseye nabuna erestire kerengeri ya chitengegere ngekera rurororo nalio undara atoke okulinda abana Judy ngora sana asamangana kwa bere go gweterera kinende obono bogima nakibokoro ngobolema ase obogima twensintole marite nyasaere na batete kwa nyasaye na kitoi kirete gaiga mpaka tuikaraste Ndizi TV bono ngirango ngoranga ngakiye ikirete mpaka ukarengera nga bone nse yasinyire mate kwate baso nga kwara chengo bogima bwakongire ande nkikia bete ekageragera kwenyuri nga bone kyagera kuruma yankwa bwato mwana kwa murendire kanye wakorira ngo mwaka plus ekero chikwenya taripo kanye ngainire tai mwana urenge moke bono kwarendire omwana kurwa gatebe tinga bono muire Tanzania omoni abechibesa kwaremereiri gwaseli ukurubuo kwaremereiri wachire sei no gwaseligwe watware kerengeri gwakorire gas nero bikweranire ga nkieke bono kiabeteri tukeri gusama tukaya gose wiki yeye ekagerageza gacha ukwenyulinga bono kwengenta na kuo lichivu eye gete kero biashara byarete chibesa na dokore biashara chikaera ekiagaro asemenya tengwa kane nyumba na kurageria abana nyumba na kuhakane skuru bono ngachi wake hesabu obugima bwango ngeire timbo atigento ngo abana etukurara nzara chichirani chonsi njiri korana mwana uri na no muntale nabo mwana uri onara imukande mwechirani echirani esie kumurango omwana ira nonte mami mbona ntia nafunga murango namute mami inchwa yokororo siri toira na nyumba na abana bane bono ekero na imugete natiganye ngende nekero na roche na kero umuntu ngangire ekento kyamburire ngo abana ababane nakibono ngokora bono ebirengera bikangizira bunanye ngende lakini ekero nachi kwimukie getambanye mutara ikirabo kanyama tuko narenka mwabeire nchara gose mutabwatira iri nyumba agaiga kanyora twararira matuka 3 tutabwatikiende tukuri nalibona gwashite kerengeri kigachanga bono libagari okandira guchandika iga tika nyengente bono kwimukiri getamba kero ne mukie getamba nyengente elio yiri angitsirete lyo mwana uyo ne Farida akondangeli mami
kuja bono narengi na barabu konyora na baimukeiri makubyara na muireire bono nje na maite no chiro batugutira singo korere biashara o chiro batigire bono emambia yemo na imukire bono ntaito gatana bono ngwengentande nari nanyoreta abagaka banyumba 10 bagocha mwane kondi angabateino mbono mbia mona soko ngokwa konyora natakire kwengenta bakanyimuki bakangira polisi hingo ikali polisi nkanyora abana bane no bali Judy twira ne magasi nini ngwate bangampaka abana ba mino bono mbago tageti asengincho yo mwano na bantu bonsi abasani nini wekire mpaka level bono kwarengereringa okwengenda na kukora aberi chivu ekiagerense yakoririki ense yagokongeire ekero kware koira abana asengina koro oyole bono nyoko biara mbirengereri kigwa twalete na ndebono karanga tigwira ne bwengende garkonye kwabairira nyo muzigo lindo kondokeire. Okay. Ekikiagarete nkaimukia abana umbaka sima kubyara asengenje konyora rende na sinyiru na kingo barenda na kingo barageria kero naba ikioro bono na mwete na nango mukobera na insenye ngentere ndendororo igo kwa bate kerengereri nga obaire obaikie sare obatigo mwancho murigereria yekoro kundizi TV obwansu bwomagusi umurulira sembeo okoro kwabolema ase obugima twenderete kuigwa mugano Judy kwamboka oigwete nga asengincho yobugima bugotwara omwana uri omoremaru obwatobolema bweri sankwa. Imagine tayo bolema nga goso omwana gaikaranse tensa atagete omuire kebara goso omwana atagete no omwana orebia ngomochando bukoka neri sankwa lire ekieni ekengao omuntu kwangwa mpaka wekera ekerengereri ngabono igento keragokonye no korwa sense yiga egero utiga abantu abangao banyare ko bakorenda omwana oyo onyege kunyare kandi omancho murigereria ayonse yakugochira gwetera Ndizi TV obwansu bwomagusi na eganga yetu na botambe nkogotebye no gosemia gokomanyia na gokokyo mugano oyo gogotosemi twensi na biratoke tari chidibye ko gwetera amangane kabira ya abantu nabange bagwetera amangana bunaya kwaigure kwigutwara ngemegano ng'abantu baminto bale marete amasankwa nkoirubare gose nkoibubare bairu Tanzania baonigwa gose bairu baonigwa bono yachire maiso ngana bo muntu agutwara obolemu bogo face na gogotebi ko murigereti ng'omwana oyo ekine kibesa bono obwate ira oni Judy ekara mwatikane no mugako gose amatuka mwatikane no mugako ngakinire gwatemete kumurigia nonye gwatemete kumurigia nkia gukwana igoro y'abana baye na mono igoro ya Farida nje ndana mugakona tachieti kondigi ekiagera nanyorte no ene simitari kongakira bono ngarara rende bugima mboyo ayengwara kumwakira bono umete acha teyora akero umuntu obwata abana baye nero bwana togorigia tena nakiayo umuntu nachiete na abana bane tigango mwakire simo bodinga yale ningenda ndora abana bane lakini bono nganyora tali nacha nainje Okay, stay no lenda are kia na oranya lebe bio kwegosa kulia nde ake oranya no kwegosa kwarenge ande bono chinkoro chia tulire mbamanyete nga yule kwana mwana koliga ningo kwana mule seitomba igete bagatuma mwiso ko mto kumbwatia agachamba kakebirigo asemenyate tukaikaransa rende tukagamba bagante ibona eremereri n'obugima lakini narutsina nagogetiu ekiagera esteri achite yarengengia ekama gwikira makiachete ekera achite igaswete kumbori nintikete nyaruka ya nene nororo ikiagera nabwate besa cyokwebangira buya turamenya nabana bane bonse akama kumbori akarotigeto umwana olinga nakyo mutigeto kamuteya gakisino rocho bugima menyerete tigaye nyasaye gagongonya kwebanga buya nabongo koraki nabongorete umwana one tomenya munare lakini nganyora gondishira gonte yaya nkonyore nkasitu igongo gwitokwe kratika
Tanda ngora litangani gacha ngai bona ikiroko oboremu na ndenga yekera ono chako gotinga goitari. Bono nekero yaigete na timbu atibesa na assist omwana oli olenga. Ria gotenga ago akonyorenka goitokwe. Na ria nteti ngonyoranga ngonyora ogongo goitokwe. Ekero baibuli bakoungana bo mwise koyo batomete atitaga mugakora na igo nkibaro batebete. Kento ngiyo kiagera na baibuli bane nturi gukwana mona simi. Ninyorekero na akirete tate simi. Ngo mukwanira iganteti kabere tungakira simi yane na ndeti ngonyora agaiga kurweri nchendo anyo gukwana nonde kwensi yo mukwana abana bamino aya ekero tware ngi ground igalia na igwete gokweresa ngachi ebintu ya bintu byakogera otake kwengenta gose kurwenseye ngo ikole kwanya no evitisho gose ne SMS ne chisimi chigwakwa kwanira ngo chi SMS chikwabere gokonyora chigochirana nga wanye singinjo bwato omwana ekerema na mangane kabirayo. Okay yegete moisoko yo minto ago tomera chi SMS ago nteina inkonyore nkagaiga amene gongo kenyana oerebi tokwebuna toyo akamago nte yonyo gotageta omorembe mwana oyo tobasa kumuchira aigare to gwitokwe ujo karenka bona igo no akarenka seino ere bono no arenka buseito bono ngaruororo ngakirango yane simi oyu na tebe na nero muiburi one bono anko nero ngeto moya gante ya yegendo korakira kolega siao mwanjo moligereria ekorokundize TV obwansu bomugusi omurira sembe okorokwa obale maso bugima gukwenyori ngato bwate omosubati Judy Kwamboka kete communication egro ase studio gali ntuli yale no gokora ngo chikokora tole sengencho tochikwarigania mangana maiya ye chinsa isano ibere chio mu basole rumwancho muligereria ikanga yo mugano oyo noko koinyori nayo lire nkagaria nga abantu mbabwate stereo mugusio minto tararwe chubaime igoro ya mangana yo bole majudi taketishida yakachinke gachire mutwaiga uligererie kamera yi kapisa kyarabona abuno omurigereria ale oranyata tumwafarida no aligereti igabo mamino no aligereti igabo abasani bali barakogategiro mu Tanzania no baligereti igabo ntaketishida ikibire okambango na barugo bono no baikaraste igabo baligereti ndizi TV wetere kamera yoroche igabo kwanira chakerango mugako tato mwafarida. Okay, egento nate yomugakone Eriki tato mwabo Farida. Tiganyore na Farida mwanya bantu. Tari kerema ikiagera mwanya bantu. Na kera kumuanga maite noenya sai takorora buya. Tiganja sai karanste bonoiga ainyore no mwana ya moyare nande ni moriendete. Lakini onyata kumuinyora bado nje ningendera kumulinda. Kwanira ngo abaibuli bawo abaibuli bane oyore Monica Busibori na tata Isaka Kiriago zenimba njete nonya mungangete noya mwangete mbako mwana oyo ne Farida njengo basabira maya asimure bonoiga munyore na nonde nande ningendera kulinda abana bane bose. Judy gwechigokorera bonoiga Farida no mwana omulemaru kwanira ngo serikali n'abarayi mbokonyikira takasebonaiga egento nateyi abantu baminto asemure zenimbwata obokomubungi sana korendoro cyabana nchibweka kubarigerie ndagira negase ngo kostimbwati ase natena ala nongorusi. Good. Asanti baba Judy aso wancha gocha Ndizi TV na ende omoyo obuno bogima bokoroko bale maso bogima na nyasaye nabo atomurugiri okirege nto mwancho murigereria
go kware kurigeria omorwe kwa barema sobogima eng'ana yite ntwenero neringa torwaniendo onye toliendo torwaniendo onye toliendo asiri bagaria bonse bali twabwatera na gokoletera omorwe yensemo yebirokererio yo mindo Joshua Auta ensemo yechi machine gari amalio ya makeno noku nechi echi chinge noku na malio ya masasana noku yo minto Abigail libagaria bonse nche no mosao mokoro brother Power Jared Wilberforce genderera ko watch Ndizi TV. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi.